तावत् त्वन्मनसैव नारदमुनिः प्रोचे स भोजेश्वरं यूयन्नन्वसुराः सुराश्च यदवो जानासि किन्न प्रभो मायावी सहरिर्भवद्वधकृते भावी सुरप्रार्थनात् इत्याकर्ण्य यदूनदूधुनदसौ शौरेश्च सूनूनहन् तावत् त्वन्मनसा is a compound word eva त्वन्मनसैव because of sandhi narada munihi is a compound word visarga changes to upadhmaniya proche narada munif proche because of sandhi saha visarga is dropped because of sandhi bhoja ishwaram bhojeshwaram is a compound word yuyam nanu yuyannanu because of sandhi anuswara changes to nudar asuraha nanvasuraha because of sandhi visarga changes to sudar suraha nanvasuras suraha because of sandhi visarga changes to shudar cha surashcha because of sandhi yadavaha becomes yadavo because of sandhi janasi kim na kinna because of sandhi anuswara changes to nudar prabho bhas mahapranah तावत् त्वन्मनसैव नारदमुनिः प्रोचे स भोजेश्वरं यूयन्नन्वसुराः सुराश्च यदवो जानासि किन्न प्रभो मायावी सह visarga is dropped because of sandhi harihi visarga changes to repha bhavadvadhakrite is a compound word bha and second dhar mahapranah harir bhavadvadhakrite because of sandhi bhavi bhamaha pranah suraprarthanat is a compound word thas mahapranah iti akarnya ityakarnya because of sandhi yadun adudhunat second thas mahapranah yadun adudhunat asau now yadun adudhunadasau because of sandhi shaurehe visarga changes to shudha cha shaureshcha because of sandhi soonun ahan mayavi saharirбhavadvadhakrite bhavi suraprarthanat ityakarnya yadunadudhunadasau shaureshcha soonun तावत् त्वन्मनसैव नारदमुनिः प्रोचे स भोजेश्वरं यूयन्नन्वसुराः सुराश्च यदवो जानासि किन्न प्रभो मायावी सहरिर्भवद्वधकृते भावी सुरप्रार्थनात् इत्याकर्ण्य यदूनदूधुनदसौ शौरेश्च सूनूनहन् प्राप्ते सप्तमगर्भतामहिपतौ त्वत्प्रेरणान्मायया नीते माधव रोहिणीन्त्वमपि भोः सच्चित्सुखैकात्मकः देवक्या जठरं विवेशिथ विभो संस्तूयमानः सुरैः सत्वं कृष्ण विधूय रोगपटलीं भक्तिं परान्देहि मे प्राप्ते सप्तमगर्भताम is a compound word bhas mahapranah ahipatau is a compound word सप्तमगर्भताम ahipatau त्वत् प्रेरणात् is a compound word so it changes to n because of sandhi मायया त्वत्प्रेरणान्मायया because of sandhi नीते माधव धास महाप्रणः रोहिणीं त्वं because of sandhi anuswara changes to nudar api त्वमपि भोः भास महाप्रणः विसर्ग changes to sudar सत चित सुख खास महाप्रणः एक आत्मकः सच्चित सुखैकात्मकः is a compound word भो सच्चित् सुखैकात्मकः प्राप्ते
सप्तमगर्भतामहिपतौ त्वत्प्रेरणान्मायया नीते माधव रोहिणीं त्वमपि भोः सच्चित्सुखैकात्मकः देवक्या जठरं थास् महाप्रणः विवेशिथ थास् महाप्रणः जठरं विवेशिथ because of sandhi anuswara changes to the nasal of va vibho bhas mahapranah samstuyamanah visarga changes to su there suraihi samstuyamanas suraihi because of sandhi saha visarga is dropped because of sandhi tvam satvam krishna satwam krishna tvam krishna because of sandhi anuswara changes to ng there which is the nasal of the kavarga vidhuya dhas mahapranah rogapatalim is a compound word bhaktim bha mahapranah param dehi parandehi because of sandhi anuswara changes to nu there me devakya jatharam viveshitha vibho samstuyamanas suraihi satvam krishna vidhuya rogapatalim भक्तिं परां देहि मे प्राप्ते सप्तमगर्भतामहिपतौ त्वत्प्रेरणान्मायया नीते माधवरोहिणीं त्वमपि भोः सच्चित्सुखैकात्मकः देवक्या जठरं विवेशिथ विभो संस्तूयमानस्सुरैः सत्वं कृष्णविधूय रोगपटलीं भक्तिं परां देहि मे